Семья. pere, Мама. ema, Папа. isa, Бабушка. vanaema, Дедушка. vanaisa, Дочь. tütar, Сын. poeg, Дети. lapsed, Дядя. onu, Тетя. tädi, Брат. vend, Сестра. õde, Двоюродный брат или сестра. onu, vend, onu, õde, tädi, vend, tädi, õde, Племянник. Племянница. vennapoeg, vennatütar, õepoeg, õetütar, Внук. Внучка. lapselaps, tütrepoeg, tütretütar, pojapoeg, pojatütar, Родственник. sugulane, Жена. abikaasa, Муж. abikaasa, Невестка. minija, Зять. väimees, Теща. ämm, Тесть. äi,